sale nini achaimani se. Tini ni sale nini tongthokmani se. Kaitorni khairokma le nini sakao se. Kaitorni khairokma le nini sakao se. Tini 4 tarik July, chini Maharaja Pradyut Kishore Debbarma, chini hayung hani bubagra, chini dophani bubagra, bini achaimani sal. O achaimani salno rwgwi chwng tini Korbuk Tipra Motha, YTF, Buma Bodol, TWF, joto netribrindo chini ja chukmani bisingtwi chwng achaimani salno palimani mari rwgwi chwng tini chini Korbuk Hospital o jagao jara rugi tongnai rok, borokno chini je chukmani bisingtwi chwng borokno tini chamung kisa yapharo. Hwnkhe o jagao chwng joto phai manjak phaikha, Buma Bodolni President jwk Grohon Rani Jamatia, chini Joint President, chini Korbuk Tipra Mothani, abo Korbuk oboni block ni Jonamoni Tripura, hwnkhe chini senior leader Samsing Reang, hai manjak phaikha chini active leader chini abo Dhoniraj Jamatia, hai manjak phaikha district ni abo member chini abo Mon Kumar Debbarma, hai manjak phaijak block committee ni secretary abo Bijoy Kumar Jamatia soho, tei kwbangma chini Buma Bodolni Tombolti, Jessica Mande, mane Juddho Lakshmi Jamatia, Chandra Lakshmi Jamatia soho tei joto abo chini tinini chini bubagrani je achaimani salno palimani bagwi chwng joto kulum kuthum khaiwi chini ja chukmani bisingtwi chwng tini aboni bagwi chwng kuthum laio tini Korbuk Hospital siminya kwbangma jagao chini youth rok khe twi baknani thangjak, hwnkhe chini tai rok tai group dol sobo borok bo saphai kaisa khaio, bohai Korbuk o part part khaiwi je jani jan chukmani twi twi chwng tini sal palimani malno abo chini bubagrani achaimani salno chwng palilaio hai khe.